Diyos maray na aga sa indo mga tugang, maluhod po ang gabos para sa novena kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in troubles or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of Thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Orasyo Imperata, laban sa bagyo, asiniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kaini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming bibibirikan, kundi ikamamo mo to na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamiibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon, na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami sa imong panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang, na may matibay na kaaraman siring man pagkaherat.
Ipinapamiibi niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na marahay matulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmundo. Warasan sa muy ang grasya sa panahon na ilinin kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos siriman magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli Kesu Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Binapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayaian sa muyang mga kahagadan asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga nagihelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo San kami. Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angeles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kanama, asin kanaki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos.
Sa giraray Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Kerwin Manzanades, asin para sa gift of life ni Nazario Jr., dulot ni R. Balisnomo. Pasasalamat ni Alfonso Ariola, Arcilia family, Hermeline Jill Imperial, asin ni Ellen Espinas. Iguanan special na kahagadan si Teresa Fatima Polidario, asin para man sa successful bypass heart surgery ni Domingo Dacuno Jr., dulot ni Diosdada Iscaonapo. Asin para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, August Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, Ruby, dulot kan sa nyo sa family. Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Domingo, dulot ni Tat Baloloy and family. Silvestre, ni Rui Vivar family. Froilan, ni Rosie Asupardo Cantara and family. Josefina, Candaito family. Jose, ni Nilfali and family. Marcelino Ian, ni Tess Lorete and family. Maria Agnes, ni Janelle Guerrilla. Gabos na kalag sa purgatorio, ni Antonia Chua Uyan family. Joseph, ni Mr. and Mrs. Ernesto Samaniego and family. Estrella, ni Aldin Asinica. Krishna, dulot ni Claire Mendenilla and family. All Souls, ni Rachel Ann Asejo, para man sa kalag ni Hill, dulot kan Imperial family. Laureano Sr., dulot ni Meli Abila Golbeke and family. Siring man sa kalag ni Ninfa, dulot kan Chan family. Asin man sa kalag ni Mary Ann sa iyang death anniversary, dulot kan Toledo family. Matinog na po ang kabos. Sa ngaran ka namasin ganaki asin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indugabos, mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaango kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadaan sa tong manggasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen.
pambibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa managahagad anding tapos nakarahayan. Tanganing para sa managmumuraway sa imo nakagibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon asin ang mga binago padanayon. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakodan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Tataramunin kagurangnan an uminabot kay Jeremias na ansabi, ini ansabi nin kagurangnan, Diyos nin Israel. Isurat mo sa libro ang gabos na tataramon na isinabi ko sa imo, huli ta ini an olay nin kagurangnan. Mayong bulong an sa imong kamugtakan, masakit ng gad an sa imong lugad. Lainan nin bulong iyan, mayo nin matabang sa imo. Dai ka na mararahay. Nalingawan ka na kan gabos na namumuot sa imo. Dai na ni nagmamakulog sa imo. Linugad ta ka siring sa sarong kaiwal. Pinadusahan ta kanin daing pagkaherak. Huli sa kadakulaan kan sa imong sala. Huli sa kagabatan kan sa imong kasalan. Taadaw ta pinagtangisan mo an sa imong lugad. Dainin bulong an sa imong kasakitan. Huli sa kadakulaan kan sa imong karatan. Huli talakol an sa imong mga kasalan. Ginigo ko iyan sa imo. Uya pa ang sabi nin kagurangnan. Uya, papatindun ko giraray an harong ni Jacob. Kaheherakan ko an sa iyang kamugtakan. An banwaan papatintugon sa itaas nin bulod, asin an palasyo, ibabalik sa dating kamugtakan. Magikan sa sainda ang mga awit nin pasalamat, asin an tingog nin mga tao na nag-uugma. Papadakulon ko sinda, dai maiinaan, ipapaomaw ko sinda, asin dai pagbabasang-basangon. Ang mga aki ninda magiging siring kan inot na panahon. Ang sa indang pagtiripon, magdadanay sa atubang ko. Papadusahan ko, ano nga magpasakit sa inda. Ang sa indang pamayo magikan sa inda mansana. Ang sa indang mga poon, kukuahon, hali sa tahaw ninda. Paparanihon ko sinda sa ko. Huli tas isay ang mga ngahas na magdolok sa ko, sa sadiri niyang kabutan, olay nin kagurangnan. Asin kamo magiging sa kuyang banwaan, asin ako sa indong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Giraray papatindugonin kagurangnan ansyon, mahihiling ang sa iyang kamurawayan. Giraray papatindugonin kagurangnan ansyon, mahihiling an sa iyang kamurawayan. Ang sa imong ngaran kagurangnan, pagagalangan nin mga banwaan, asin ang sa imong kamurawayan, nin gabos na hari sa kinaban, huli ta papatindugonin kagurangnan ansyon, asin ipapahiling ang sa iyang kamurawayan. Giraray papatindugonin kagurangnan ansyon, mahihiling an sa iyang kamurawayan. Isurat ini para sa maabot na kapag-arakian, tanganing ang gabos na linalang mag-omaw sa kagurangnan. Huli tahali sa kaitaasan, nagdungaw ang kagurangnan. Hali sa langit, naghihiling kan daga, sa paghihinanyog kan inagrangay ning mga nabibilanggo, sa pagligtas sa mga sinilotan sa paggagadan. Giraray papatindugonin kagurangnan ansyon, mahihiling an sa iyang kamurawayan.
Matidugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An gagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pinasakay ni Jesus ang mga disipulo sa kapinaenot sa ibong kandanaw, bantang pinapahali niya ang mga tao. Pakapahalian niya kan mga tao, nagtukad siya sa sarong bulod tanganing mamibi. Kan magbanggi na, solo siya duman. Asin kan oras na iyan ang sakayan kan mga disipulo, nasa tahaw na kan danaw. Hinahampas kan alon huli ta sabat sa duros. Kan maaga na, si Jesus nagabot sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Ang mga disipulo kan mahiling siya na naglalakaw sa ibabaw kan tubig, nagkurahaw sa takot, may kalag. Alagad nagtaram si Jesus sa inda, ako ini, day ka mo matakot, pakusuga an sa indong buot. Dangan nagtaram si Pedro, kagurangnan, kung ikaman ang gadiyan, padulukon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Madya ang simbag ni Jesus. Kaya naglusad si Pedro sa sakayan, saka naglakaw sa ibabaw kan tubig, pasiring kay Jesus. Alagad, kan mamangnuhan niya na makusog ang duros, natakot siya, kaya nagpuon siyang mag-irarom sa tubig. Nagkurahaw siya, kagurangnan ligtasan ako. Ginawgaw tulos ni Jesus ang sayang kamot, pinugol siya sa kasinabihan, maluyaan sa imong pagtubod, ta daw nagduwa-duwa ka. Pakalunad nindang duwa sa sakayan, naglinaw ang panahon. Nagsamba kay Jesus at mga disipulo na nasa sakayan asin nagsabi, ika mananggad ang aki ning Diyos. Mga tugangan marhay na bareta kansa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na aga sa indugabos mga tugang, pinagpapadagos niya to ang pagsubaybay kan mga pagbasa sa enot na babasahon asin sa Ebanghelyo. Digdi sa enot na pagbasa na daw niya to so realization or nakigwa kita nin realization na siring digdi sa mga tao na nakaresibikan mensahe ni Jeremias, kita man ba kaigwa nin lugad na dai nabubulong. Mga lugar, o pwede niya to ining ma-consider na mga lugar o mga sitwasyon na nadidipisilan kitang maghali. Mga habits, mga patterns of behavior, mga kasalan na nagpatong-patong na asin na mamatian niya to nagaribaga ang pagbalyo nin direksyon, dipisil na. Siguro abusive relationship iyan, nalugad na iyan. Siguro sala na relasyon o kaya padagos na pagkakasala nin parehas na kasalan. Pero ang marhay na bareta, siring digdi sa mensahe ni Jeremias, iyon na itong kasiguruhan towards the end kang first reading na nagsasabi na kamo an sa kuyang banwaan asin ako an sa indong Diyos. But sabihon, pinagtatawan kita din paglaom.
bilang banwaan kang Diyos, kita pinagsasadiri kang Diyos. Bako kita sadiri kay itong mga lugad niya to sa buhay na day nabubulong. Kundi ang Diyos ang may tagsadiri sa satuya. Kita ang sa iyang banwaan. Igwaining direkta na application pagabot sa Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo, pinag-challenge ni Pedro si Kristo na kung ikangaya iyan talaga na nahihiling mi, palakawon mo ngaya ako sa tubig. Ining conversation na ini, immediately after ini kasuhapon na ebanghelyo, na kung sa'y nagmilagro ang sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, pahali niya duman sa iyang mga disipulo, as in pag-disperse sa tao, nagduman siya sa sarong lugar na kung saan siya nagpapamibi. As in sabi ni San Mateo, around the wee hours of the morning, nadidipisilan sa mga disipulos, ninhuri taygwang bagyo duman sa danaw. Dangan nagabot si Kristo, kuna ninda kalag, kuna ninda multo. Enot siguro kan sa mga disipulos na nasa bangka, kadakol ng milagro ninda, o kadakol ng milagro kan sa tuyang kagurangnan, ang nahiling ninda. Nahiling na nabalyo sa tubig, ginibong alak, sa mga buta na nakakahiling, nakapalwas din demonyo. But around this time, they doubted that Jesus could walk towards them through the storm on the water. Natakot sinda, kuna din dakalag. Sa enot na punto, kan sa tuyang pagurupurop, magayon na haputon man yaton sa tuyang sadiri. How often do we question the goodness in our lives or the very existence of God Himself, despite the infinite, tangible examples of God's presence and His gifts? Pangadua, pagkatapos kan pagtaram ni Kristo na di ka matakot, magmakusog, ninbuot, si Pedro giraray naghagad pa na kung tunay ka talaga ngaya ikaan kagurangnan na nakatindog dyan sa tubig, palakawa ako, pasiring sa imo. Sabi ni Kristo, madya. Madya. Sarong bukas na imbitasyon para sa tuya, suru segundo, minu-minuto, oras-oras, aru-aldaw, kan sa tuyang pagkabuhay, madya. Padagos na imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan, nalulunod ka, madya. Nalidipisilan ka dyan sa lugar na kung saan ka nag-erok, madya. Maugmahon ka sa imong buhay ngunyan, madya. An open invitation for us, siring sa ginibo niya, digdi kay Pedro. Asin pangatulo, kan si Pedro naglalakaw na, sabi ni Kristo madya, naglakaw na si Pedro, pasiring duman kay Kristo. But only after a few steps, natakot siya. Di siya natakot sa tubig, sa pinaglalakawan niya, natakot siya sa duros, sa paros. Nawara so sa iyang pagtubod, nagpuuna magpairarom, nagpuunang malunod. Dangan sige na niyang kapag duman, kagurangnan. Ironic,
Kang nasa bangka siya, day niya namid bidan sa kagurangnan. Huna niya, kalag. Kang yaon na siya nagaagaw buhay, namid bidan niya na sa kagurangnan sa ampangan niya. Kagurangnan, ligtasan ako. Peter was not sure about Jesus when he was in the boat. But he is now sure that Jesus is the Lord. Kang yaon na siya duman sa tubig, nagpapahirarom na. Minsan sa tuyang comforts, di niya ito na midbida ng Diyos. Tigatawan na kita din dakol na biyaya. Pero baka naisip ta, kalag iyan. Pero may mapagkakataon sa buhay niya to na daing-dai kita. Na nasa punto kat sa tuyang buhay, nagaribabawian na kita. Then we realize na kagurangnan, ligtasan ako. Ini mga ubasahon na iningon yan, sarong imbitasyon sa tuya na magtiwala. Magtiwala ba ko kung sana marhayan sa tuyang buhay? Kundi magtiwala lalong-lalo sa mga pagkakataon na siring kay Pedro, nagiirarom na kita sa tubig. Na ining mahal na Diyos, na ining Diyos na sa tuyang pinagtutubudan, haawason kita. Lugod kita man sa tuyang buhay, marilisar niya to, na ining kagurang na ini, iyo talaga an sa tuyang Diyos, asin man sa tuyang kagurangnan. Amen. Pagpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa inong atang makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod ng kagurangnan na atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying babanalay ning mga dulot, asin sa pagaw kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himwa kami mismo, dading tapos na atang huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa indong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Huli ta minsan nga ni day mo kay puhanan sa mong pag-umaw, balaw mo man girarayan pagpahayag minin utang na buot. Ta minsan mayong dinadagdag sa imuan sa mong mga pagharubay, pinaposwag kami sagkod sa kaligtasan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay riba kan mga koro ning mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mo mga nagpapahayag dit pagtubod.
Gurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan say mong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa god sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin magakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin maginom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa buyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos no nakaugalian nangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, an samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kudi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mangtang kami nagahalat,
kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Haray paghilinga an sa mong mga kasalan, kudet pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahada sa kapanakonan kan mga panakon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang uyan, Kordero ka Diyos, si Kristo siya nagpapara kan manggasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag mauumayan. Magpinanhawa ka sindugo ni Kristo, sa sa bukay, dahil sa kore. Amen. Dahil tadai ko may himo, an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutnin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, uli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, meher ako na Jesus, tawan sa kalago ang daing katapusan mong tabang, maut kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. Kaguranglan ng tabay kanding tapos natabang, ang mga binaba ko muhuli kan ngitno na atang. Asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigwa sindang magkamit kanding tapos na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kaguranglan. Amen. An kaguranglan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na mga kamhan, an Ama, an Aki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him. My own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations: by your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who has gone their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen.